Diphu Police Station keparlo non malom social media kachethang plup lo kacharlibom arta jumhek jirpi Pihijan pinso kachithi alamthe keklang pen ajok Karbi Anglong arat aphan kachiningri. Pini social media along lo kacharlibom jirpi Pi pinso kachithi dutpu pen social media along kachethang plup aputhak Karbi Anglong Women Justice Forum thihek pen KAWJF ahin pen lo kacharli arlosopimar apipi apopo aphan hang-etsi Karbi Anglong Women Justice Forum asai hem along keklangdong kachelangdun nodak social media along arta kejumhek lo charlibom so arlosopimar sopinso kachithi dut aputhak rat pelangprong social media along keklang alamthe aputhak KAWJF ahin lapen apipi apopo atum Karbi Anglong along social media kerikprok a-video do-an delete lapji aphan solangdo arat video clip kedo-an kadelete lapji aphan kachiningripon. Karbi Anglong Women Justice Forum ahin kachiningripon pedo alamthe ke abangphutin ta anghor do arta kejumhek lo charlibom a-osomar aphan kethan kepare aputhak atheke akai kemesen pen kepadoji aphan apipi apopo det le anghor kedo kali. Lasi hamphangtin ta ilitum anghor lo kethan kepare ke pura kacherap rapetji aphan chiningripon pedo. Lapen pini so arloso apipi apopo atum rat det aphan kachiningri video do-an kadelete etji aphan Karbi Anglong arat do-an aphan kachiningri padikrimlo. Karbi Anglong ichu la media athengno kaningje ke lapu henlo. Je neli sopi abang pine aning ipu pene ko pene arta kave ajok chematha chokchedetlo tahai, lasi ilitum non chinghon serar arta ave-ikdet lang tema. Lasi Karbi Anglong do arat do-an atum aphan sitame media atum an aphan sitame la video pa-viral dokoklo sitame video pa-viral ma nangthan piper ra. Pini ladak nelitum dak bang, netum bang nangsaipi nanglana, nangsaipidet aphi abang ke nanglitum aphan neli nangchiningri abang lapulo, hala ke heno a-video abang ke nanglitum nang-delete pipet mate nangthan pipet asonte neli neng arong, neli men ke Rajan Engleng la. Nangli hem os- Monica Englengpi. Oh, arta. Arlo, lapen kaheno kechokche, lapen lahai klemlo pute aphrang kopima kepuji halaso alam angkang nelitum ahin mate pujai ponlo. Si non nelitum puji abang ke laso video abang ke un-an pen nanglitum laso video abang ke kache-delete pen mate kachepaprai pen itum hangphang aphan kemesenji aphan, society aphan kemesenji aphan, khei longri kemesenji aphan halaso abangsi bor-i nangji. Kali kalang kapa-viral chatlo abang ke labang chokche. Jongsi henodak pen angthek do pote itum press atum do, alangtum aphan hang pensi itum pachethang me. Sitame non abang ke pachethang thepin mate media atum aphan hang thepin pen konane video longdunlok pen news kepadam hala abang abang ke ingtontha, nelitum ahin pen nanglitum aphan chiningrilo. Lasi non abang ke laso video kapa-viral ji abang ke nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum ahoi ahin pen tame kadokave aphan chiningrilo, nanglitum laso video abang un-an pen delete non, nanglitum ka-delete lapen kapaprailo pulote nanglitum khei aphan hamphang aphan keme abangphu bangphilo pusi nelitum aphan, lang nanglitum pen laso channel pen itum matha ponpo lapen lakha ponpo pusi nelitum nanglitum ahoi pen chiningrilo. Osomar atum arta kon. Pen pin lang, 20 ta leleng se lang, ingjinso meme. Pen bang akhei kali itum Karbi Hijan osomar pina. Pen so-arlo aphan, lasi so-arlo aphan jongsi man piji pulote nanglitum labangso video tame un-an pen kapaprai aphansi nelitum chen pen chiningrilo. Alangtum kabuji thekthe, lapen non alom ke itum education quality ta kavedet ajoine apotlo labang ke. Laso apotsi kaporhi kave kamatha thekthe ajoine si alangtum laso angdeng abang ke matha pondetlo. Hala. Deithor Government Mandal Degree College pen chepatir piponsi International Day of Women and Girls in Science Child Marriage Awareness Program kerengpon. Pini Thangthang niphai 11 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Deithor Saturday Market along Deithor Government Mandal Degree College pen chepatir piponsi International Day of Women and Girls in Science Child Marriage Awareness Program kerengpon. Labangso Child Marriage Awareness Program kerengpon angkok ke arta kejum animsopimar atum penan kedo aphai ke-ong ajoinesi pini nelitum Deithor Mandal Degree College pen chepatir piponsi International Day of Women Girls in Science Child Marriage Awareness Program dengpon angkoklo puta Deithor Government Mandal Degree College Principal Deepak Kumar pen pherangke athengno thanpon. Lapen ke jongsi arta kejum pen penan dokok pulote kacharli anatthu anta kangtonlo. Pen pregnancy ahut ta problem dokokji puta students atum pen thanpon rinti. Lapen ke 21 years plengdet an aphisi penan ta donangji puta thanponthu. Pen ke Deepak Kumar pen kaningje ke pini pen Child Marriage Awareness Program Deithor Saturday Market pensi starting ponlo. Pen ke kaprek kaprek adim ta nelitum Deithor Government Mandal Degree College ahin pen humri dambomji lapen awareness program ta dengponbomjilang puta thanpon. Deihori pen Amos Ingti. Kardom, আমি government model college ডেইথৰৰ তৰফৰ পৰা আজি 11 ফেব্ৰুৱাৰী দিনটো International Day for Women's and Girls in Science এইটো অবজাৰ্ভ কৰিছোঁ। আৰু এই দিৱসটো বিশেষভাৱে আমি অবজাৰ্ভ কৰিছোঁ যে গাৰ্লছ চাইল্ড মেৰেজৰ ওপৰত, যাতে অসম চৰকাৰে যি ধৰণেৰে এই গাৰ্লছ চাইল্ডৰ মেৰেজৰ ওপৰত বিৰোধিতা কৰি আছে, ঠিক তেনেকে আমি চৰকাৰী আদৰ্শ মহাবিদ্যালয় ডেইথৰৰ তৰফৰ পৰাও এটা এৱাৰনেছ কেম্প কৰিছোঁ। আৰু এই কথাটোৰ আমি বিৰোধিতা কৰিছোঁ যাতে গাৰ্লছ চাইল্ডৰ মেৰেজটো সোনকালে হ'ব নালাগে। আৰু যিসকল ছাত্ৰ ছাত্ৰীয়ে আমাৰ আজি ইয়াত যোগদান কৰিছে, তেওঁলোকক আমি ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আজি এই ডেইথৰ উইকলি মাৰ্কেটত বহুখিনি মানুহ ইয়াত গোট খাইছে। তেওঁলোকক আমি এৱাৰনেছ এটা কেম্প হিচাপত আজি অনুষ্ঠানটো পাতিছোঁ। আৰু প্ৰত্যেক পিতৃ মাতৃকে আমি এটা অনুৰোধ জনাব বিচাৰিছোঁ যাতে আপোনালোকে আপোনালোকৰ ছোৱালীহঁতক পঢ়িবলৈ দিয়ক, তেওঁলোকক উচ্চ শিক্ষাৰ বাবে আগবঢ়াই নিয়ক, তেওঁলোকে science and technology এডুকেশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত আগবাঢ়ি আহক, এই আশা কৰিছোঁ। আৰু আমাৰ এটা ছাত্ৰ ছাত্ৰী আৰু গাঁৱৰ ৰাইজৰ প্ৰতি এটা দায়বদ্ধতা আছে। সেই উপলক্ষে আজি আমি এই ডেটো ইয়াতে অবজাৰ্ভ কৰিছোঁ। ধন্যবাদ। আৰু বেলেগ জেগাত যাব নেকি ছাৰ? নহয়, আমি বেলেগ বেলেগ অনুষ্ঠান এনেধৰণে কৰিম। আজি আমি ডেইথৰ মাৰ্কেটত কৰিছোঁ। আৰু যি ধৰক গাৰ্লছ চাইল্ডৰ এডুকেশ্যনৰ ওপৰত যেনেধৰণে কাম কৰিব লাগে, ঠিক তেনেধৰণে আমি কাম কৰি যাম। ধন্যবাদ। Thank you. Nilip constituency along rong abasapi amei atum executive meeting kepadopon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Sanglang Kehat picnic spot along Nilip rong abasapi amei hoi pen executive meeting kepadopon. Nilip along rong abasapi amei keja atum do-an member do-an chingrumsi pini niphai 11 Thangthang achiklo ningkan 2023 arni Sanglang Kehat picnic spot along executive meeting padopon. Kenangsot nei bangso amei along kachingvaipon ke non kevangji niphai 10 pen 11 Therepo achiklo ningkan 2023 arni Karbi Rong Asar Amei, KRAA hoi pen Nilip Chokihola ahavar alongsi All Karbi Anglong Rong Asar atum chingrumsi thedung amei padoponpo. Bangso amei along abangphu tin pinso arlo sitame Karbi pindeng sumpot chipindeng-et nangji lapen arlosomar atum sitame pini ke-er abang chipindengpon longle pusi Nilip rong abasapi amei atum pen pachinipon. Lapen ke-ongdung pen nangkachetongdun-etji aphansi kadokave riso nimso do-an, rong asar do-an, rong abasapi do-an ta kevang-et pen alir alon nangkipidunji aphan Nilip rong abasapi amei hoi pen ta chopha padopon. Nilip pen S Loe, Karbi Anglong News Channel. Havar basapi amei keja atum pen cabinet meeting hisap kedopon athe ke lahenlo. Non kevangji Therepo tarik 10 lapen 11 arni rong asar atum pen All Karbi Anglong meipi kebiponji aphan sarang itum chipithek do, lasi labangso along nelitum basapi amei do-an pen methang apindeng sumpot pen akaprek akalar apini ajiso chingthang kepin pen ilitum do-an pen methang apindeng sumpot chingthang pen ardi kechipidun pen ongdung pen kacharap kachetongdunji aphansi ilitum bor-ipon nang pusi nelitum dak pini chingvai cheparaipon detlo basapi amei keja atum pen. Ingdeng kethom Phangcho Chingrum Amei kapemanpon. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Borjan polling station arlo Vophong Rongpi arong alongsi Thangthang niphai 11 2023 arni adap porphai 10 pensi ingdeng kethom Phangcho Chingrum Amei pedopon. Karbi akurpi angbong kurpho do, lapen kurpho ta aro arim do. Laso angbong pen Timung son 30 arlo Phangcho akur ta isi kur kangthimlo. Lasi non labangso Phangcho Chingrum Amei kedengpon ke Nilip nihang kedo-an a-Karbi angbong jasemet ke Phangcho atum kedo-an isivet kedo pen kesung kejoi ahut an seta kachechini seroi lapen kacherap seroi thekji aphansi pemanponlo puta pherangke atum kahumri dam ahut lamthe nangchepachoidun. Phangcho lote Phangcho lo, isivet lo lasi nahok pirthe konapli kedo Phangcho do-an ta kevangjilang arni ke chetongpet thekji lapen amei seta patheponbompo puta ningjepon. Ingdeng kethom Phangcho Chingrum Amei adap Karlitang Horen Phangcho lapen Karlitang Babu Phangcho aphan chikimodet aphisi jaimek pemanpon. Labangso amei kachepahemphupon atum ke Bormon Phangcho meiphu lapen Thare Simeon Phangcho chunbang lapen ke sar atum abang bidisar arpu enpon. Ingdeng kethom ameipi along alohi sarpo aman pen Willington Phangcho chetongdun. Kadokave bang 200 sose chot armu chetongdun. Balipathar, Volongkom Aji, Chokihola, Koilamati, Borjan, Nambor lapen kaprek kaprek adim kedo aphangcho atum chetongponsi mesen pen mei pemanpon. Moning aningkan 2024, ingdeng phli amei ke kapeman ponji adim Chokihola pusi jongpon. Tangte la nanglitum la Phangcho, la Chepho Chiri aphangcho an tong chepangrum chot ma, tangte la kadokave Nilip Nihang aphangcho an nanglitum chepangrumji aphan akemang do? Lasi non ningkan kethom ansi nelitum vanglo, lasi non moning pen abang ke nelitum dak East West pen dak along Tibok Terai konat koson aphangcho do ma, nelitum kachehang pen chepangrum-et pen nelitum anokphum ta kachiri pen nelitum kachepangthekji aphansi nelitum chingvai ponlo, lapen nelitum chepatik pon tanglo. Tangte kevangjilang aningkan arni nanglitum konatsi lapuson ameipi kepaman ponji aphan pini pen laso lamrai kedeng do ma? Pini labangso adim nelitum kachetong kachingvai ahut pen kacherai pon ke moning ke Chokihola Bura Phangcho arongsi nelitum labangso phangcho atum kachingrum bi ponji. Lapen labangso along nelitum lagile Assam pen angtan kedo aphangcho atum. Nema Meghalaya along le donon, ba ha Kamrup district along le donon, West Karbi Anglong le donon, ba Tibok Terai along atok ano kedo aphangcho atum ta nelitum chingrumji pusonsi nelitum non ahin ahin pen lason telephone pen ba kachingki long alamthe pen nelitum rat angno pini pachethak ponlo.